អ្នកធ្វើការនៅធនាគារហើយពួកគាត់ពិតជាជួញដូរមែន I'm not saying don't put money in the bank. Putting money in the bank is important. What I'm saying is don't put all your money in the bank. ខ្ញុំមិនមែននិយាយថាការដាក់លុយនៅក្នុងធនាគារនោះគឺជាអាក្រក់ទេប៉ុន្តែយើងកុំដាក់ទាំងអស់ I want to show you some calls that I made live on CNBC. អញ្ចឹងខ្ញុំចង់បង្ហាញលោកអ្នកពីការគេនិយាយជាមួយខ្ញុំនៅក្នុង CNBC so that you understand how I think as a trader. អញ្ចឹងលោកអ្នកនឹងដឹងថាតើខ្ញុំគិតយ៉ាងម៉េចជាអ្នកជំនួយមួយនឹង So here is an example where they were asking me what is the GDP of the USA. នេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយដែលនៅទីទួល CNBC គាត់បានសួរខ្ញុំថាអ្វីទៅដែលហៅ GDP Now every economist was saying the GDP would be between 2.5 to 2.7%. ពួកអ្នកព្យាករគាត់និយាយថា GDP គឺពីចំនួន 2.5 អត្រាវាទៅ 2.7% But I mentioned that it would be 2.4%. ប៉ុន្តែខ្ញុំព្យាករថាវានឹង GDP របស់គាត់គឺនឹងមានតម្លៃមានអត្រា 2.4 Let's have a look at the video. តោះយើងនៅគ្នាមើលវីដេអូទាំងអស់គ្នា No sound. This point. Now what's going to be happening? Oh, okay. I rewind. Okay. Let's watch. It's a very fast video, but listen that I said 2.4%. How low consensus is down to 2.5% growth from 2.7 Q1. What are you looking for? I'm looking at about 2.4% to this point. Now what's going to be happening? So I mentioned 2.4%, and this was in the morning. At night, the results were published, okay? So CNBC, this is a morning video. I said 2.4%, and at night, it published on Bloomberg, it is 2.4%. ចឹងនេះគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយពេលព្រឹកឡើងគឺខ្ញុំនិយាយថា 2.4 នៅពេលដែលទិន្នន័យវាចេញនៅពេលយប់វិញគឺវាចេញគឺ 2.4 ដោយអ្វីដែលខ្ញុំព្យាករអញ្ចឹង how do I explain? I'm not going to teach you how to make prediction because that's not what I want to teach you. What I want to teach you is whatever I predicted when it comes true, how you should trade the market. ចឹងខ្ញុំមិនអាចបង្រៀនពីលោកអ្នកតើយើងព្យាករយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែខ្ញុំអាចបង្រៀនលោកអ្នកថានៅពេលដែលលោកអ្នកព្យាករត្រូវតើលោកអ្នករកប្រាក់ចំណេញរបៀបណាវិញ So the question I want to ask you is this, okay? Listen, everyone is saying the economy will be 2.5 to 2.7%. ចឹងនេះគឺជាសំណួរមួយដែលខ្ញុំចង់សួរទៅលោកអ្នកនៅពេលដែលមនុស្សគ្រប់គ្នាគាត់គិតថា GDP របស់ប្រទេសអាមេរិកហ្នឹងគឺ 2.5 ទៅ 2.6 If it comes in below the forecast, would the US dollar strengthen or weaken? ចឹងនៅពេលដែលទិន្នន័យនោះចេញមកហើយវាទៀបជាងអ្វីដែលពួកគាត់ព្យាករនោះតើលុយដុល្លារគឺមានកម្លាំងឬមួយក៏ចុះខ្សោយ Weaker? So how should you trade the market? ចឹងលោកអ្នកជួញដូរយ៉ាងម៉េចវិញដែរ Everyone is saying that the US GDP will be 2.5 to 2.7%. But the answer was 2.4%. So the US dollar will drop. The US dollar will drop. So if you are trading the euro dollar, should you buy or sell? ចឹងនៅពេលដែលមនុស្សគ្រប់គ្នាគាត់ព្យាករថា GDP របស់ប្រទេសអាមេរិកហ្នឹងគឺ 2.4 ទៅ 2.5 ទៅ 2.7 ប៉ុន្តែនៅពេលទិន្នន័យពិតប្រាកដវិញចេញមកគឺវានៅ 2.4 តើលោកអ្នកគួរតែលក់ឬមួយក៏ទិញ Okay, let me explain. It may be a bit confusing. Now listen. The US, if you just look at the US dollar, sorry. If you just look at the US dollar becomes smaller, correct? Because it is below forecast. ចឹងនៅពេលដែលលោកអ្នកទៅមើលតម្លៃដុល្លារវិញគឺវានឹងកាន់តែចុះថយដោយសារតែសេដ្ឋកិច្ចប្រទេស GDP វាគឺចុះមកត្រឹមតែ 2.4 But in the forex market you are trading two currencies.
ចឹងនៅក្នុងការជួញដូររូបិយប័ណ្ណរូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិគឺលោកអ្នកជួញដូររូបិយប័ណ្ណពីរផ្សេងគ្នា So if the US dollar becomes smaller, if the denominator becomes smaller, euro dollar, should you click buy or sell? ចឹងនៅពេលដែលនៅពេលភាពបែងគឺចុះតូចជាងមុនតើសម្រាប់លុយ euro និងលុយដុល្លារតើលោកអ្នកជិះទិញឬមួយក៏ជិះលក់ Very good. If you are trading USD Japanese yen, if the USD becomes smaller, USD JPY buy or sell? ចឹងនៅពេលដែលលោកអ្នកចឹងពេលលោកអ្នកជួញដូររូបិយប័ណ្ណអាមេរិកជាមួយរូបិយប័ណ្ណជប៉ុនវិញនៅពេលដែលភាគយកវាចុះតូចជាងមុនតើលោកអ្នកលក់ឬមួយក៏ទិញ See? So this is the fraction theory. When it announces there is 2.4%, can you see the euro dollar went up? So if you read the news and you see it came out at 2.4%, you can click buy because the euro dollar went up. ហើយនេះហើយគឺជា fraction theory របស់ខ្ញុំគឺនៅពេលដែលលោកអ្នកឃើញថាលុយដុល្លារ dominate គឺភាគបែងរបស់វាតូចជាងមុនលោកអ្នកឃើញថាការជួញដូររវាងលុយ euro និងលុយដុល្លារគឺវាឡើងទៅលើវិញ So it's very important to understand fraction theory. ចឹងវាសំខាន់ណាស់សម្រាប់លោកអ្នកដើម្បីយល់ដឹងពី fraction theory នេះ Let me show you another example of fraction theory. ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញឧទាហរណ៍មួយទៀតពី fraction theory នេះ Here is an example where I'm talking about Canada. ចឹងនេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយដែលខ្ញុំនិយាយអំពីប្រទេសកាណាដា They were asking me whether Canada will increase interest rates. ពួកគាត់បានសួរខ្ញុំថាតើប្រទេសកាណាដានឹងដំឡើងអត្រាការប្រាក់របស់ប្រទេសគាត់ឬអត់ Let's listen for a while. ចឹងសូមស្ដាប់បងប្អូន What's going to be happening this week? I do see some risk flows going into the euro. I see it going to the Canada. So that's why I'm still seeing that for the loonie, I would expect them to actually increase their interest rates to 1% instead of 0.75. I expect Canada to increase interest rates from 0.75 to 1%. ចឹងខ្ញុំព្យាករណ៍ថាប្រទេសកាណាដានឹងដំឡើងការប្រាក់ពី 0.75% ទៅឡើងទៅដល់ 1%. Now, 2 days after I said that they will increase rates to 1%, immediately you see here, Bank of Canada hikes means they raise. Bank of Canada raises interest rates. ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំព្យាករណ៍ឲ្យពីថ្ងៃក្រោយគឺយើងឃើញថាធនាគារកាណាដារបស់ប្រទេសកាណាដាពិតជាដំឡើងអត្រាការប្រាក់ឡើងមែន When a country raises interest rates, the currency will strengthen. ចឹងនៅពេលដែលប្រទេសមួយដំឡើងអត្រាការប្រាក់រូបិយប័ណ្ណរបស់គាត់នឹងមានកម្លាំងខ្លាំងជាងមុន Because when a central bank raises interest rates, money will flow into that country. ចឹងនៅពេលដែលពួកគាត់ដំឡើងអត្រាការប្រាក់លុយផ្សេងៗនឹងប្រមូលចូលនៅក្នុងប្រទេសគាត់វិញ So the Canadian dollar will go up. ចឹងនៅពេលនោះគឺលុយដុល្លារកាណាដានឹងឡើងទៅលើ But now you know in fraction theory you are trading two currencies. So should you click buy or sell? ចឹងលោកអ្នកដឹងហើយនៅពេលដែលយើង fraction theory គឺយើងដឹងយើងពេលយើងជួយដូរគឺយើងជួយដូរពីរូបិយប័ណ្ណពីរផ្សេងគ្នាចឹងនៅក្នុងឧទាហរណ៍នេះតើលោកអ្នកគួរទិញឬមួយក៏លក់ See, this is USD CAD, right? Now you learn about fraction theory. Once they announce the news, it went to 1%. Canadian dollar will strengthen. I want you to click sell. Do you see how it drops? ចឹងនៅពេលដែលព័ត៌មានចេញមកហើយធនាគារកណ្ដាលរបស់ប្រទេសកាណាដាគាត់បានដំឡើងអត្រាការប្រាក់ភ្លាមពួកខ្ញុំចង់ឲ្យលោកអ្នកចុចលក់ It actually dropped further, but if you just take the first few candles, USD Canadian dropped 130 pips in about 3 hours. You could have made $1,300. ចឹងនៅពេលនោះដល់ពេលដែលលោកអ្នកចុចលក់ក្នុងរយៈពេលតែ3ម៉ោងទេលោកអ្នកអាចរកបានប្រាក់ចំណេញទៅដល់$1,300 Do you understand fraction theory so far? តើលោកអ្នកយល់ពី fraction theory នេះទេ Yes? So in summary, you must see where is the currency. If the US dollar is bottom, sometimes it can be on the top. You know, sometimes the currencies you must know where is the currency. Is it at the top or is it at the bottom?
វាជាកត្តាចាំបាច់ណាស់ដែលលោកអ្នកត្រូវដឹងតា currency មួយណានៅខាងលើហើយ currency មួយរូបិយប័ណ្ណមួយណានៅខាងលើរូបិយប័ណ្ណមួយណានៅខាងក្រោម Shall we continue? តែពួកយើងអាចបន្តបានទៀតទេ Okay. So let me teach you the second secret. The second secret is called momentum theory. អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីគោលចំណុចសំខាន់មួយទៀតគឺ momentum theory. So momentum theory simply means let me show you the theory what it means first and then I will explain it. អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញថាតើ momentum theory នេះមានន័យយ៉ាងដូចម្ដេច So the momentum theory simply means when price makes a new high it will go even higher. When price makes a new low it will go even lower. អញ្ចឹងគឺ momentum theory នេះគឺចង់ផ្ដោតទៅលើទៅនៅពេលដែលតម្លៃនៅពេលដែលវាប៉ះកន្លែងមួយដ៏ខ្ពស់វានឹងឡើងទៅទៀតប៉ុន្តែនៅពេលវាដាស់នៅកន្លែងមួយទៀតដែលទាបគឺវានឹងចុះទៅទៀត Now this I know let me explain what this means. អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបញ្យល់តើវាមានន័យយ៉ាងដូចម្ដេច Let me share with you a little bit of my story. អញ្ចឹងខ្ញុំចង់និយាយពីរឿងខ្ញុំបន្តិច When I started trading the forex market I did not understand this theory. នៅពេលដែលខ្ញុំចាប់ផ្ដើមជួញដូររូបិយប័ណ្ណមុនដំបូងខ្ញុំអត់ដែលដឹងពីចំណុចទាំងអស់នេះទេ I was trading the pound versus US dollar. ខ្ញុំកំពុងតែការជួញដូររវាងលុយ pound និងលុយដុល្លារ The pound I think was about 162.55. ខ្ញុំគិតថាពេលនោះតម្លៃវាប្រហែលជា 1.6 តម្លៃ pound មួយនៅដុល្លារនោះគឺប្រហែលជា 1.6255 The pound was going up so high at 162. Do you think I click buy or sell? នៅពេលដែលវាឡើងដល់ចំណុចមួយដ៏ខ្ពស់ទៅដល់ចំណុច 1.6255 តើលោកអ្នកគិតថាខ្ញុំចុចទិញឬមើលចុចលក់ Yes, I click sell. បាទខ្ញុំចុចលក់ What do you think happened after I click sell? តើលោកអ្នកគិតថាមានរឿងអ្វីកើតឡើងនៅពេលដែលខ្ញុំចុចលក់ So it went further up, right? វាកាន់តែឡើងខ្ពស់ជាងមុនទៀត So now it is even higher and higher. What do you think I did? អញ្ចឹងនៅពេលដែលវាកាន់តែឡើងខ្ពស់ជាងទៀតតើលោកអ្នកគិតថាខ្ញុំធ្វើអីទៀត Wow, you're an expert. I sell more. ខ្ញុំលក់ថែមទៀត So if I sold one lot here, I sold two lots here. ចឹងខ្ញុំបើខ្ញុំលក់មួយ lot ហើយខ្ញុំនៅលើខ្ញុំលក់មួយ lot ទៀត How many of you are doing this today? តើប្រហែលអ្នកដែរដែលធ្វើរបៀបនេះដែររាល់ថ្ងៃ And then it goes even higher. ហើយនៅពេលនោះវាឡើងកាន់តែខ្ពស់ទៀត And then we sell more. ហើយទៅដល់លើនោះលោកអ្នកចុចលក់ទៀត And then you lose your entire account. ចឹងទៅដល់ពេលនោះលោកអ្នកនឹងបាត់បង់គណនីរបស់លោកអ្នក It is not, you see, many people say that Forex is risky. Forex is not risky. It's that you are risky. មានមនុស្សជាច្រើននិយាយថាហានិភ័យនៅក្នុងការជួញដូររូបិយប័ណ្ណនោះមានកម្រិតខ្ពស់ប៉ុន្តែតាមពិតទៅអ្នកដែលមានហានិភ័យកម្រិតខ្ពស់នោះគឺលោកអ្នកវិញទេ The Forex market is a beautiful market. If you know how to make money, you can be very, very rich. តាមពិតទីផ្សាររូបិយប័ណ្ណអន្តរជាតិគឺស្រស់ស្អាតណាស់ប៉ុន្តែនៅពេលដែលលោកអ្នកដឹងពីរបៀបដំណើរការនៃរូបិយប័ណ្ណទាំងនេះលោកអ្នកនឹងពិតជារកប្រាក់ចំណេញបានច្រើនមែនទែន Let me explain why many people like to do this first. ចឹងខ្ញុំចង់បញ្យល់លោកអ្នកតើហេតុអ្វីបានជាមនុស្សភាគច្រើនគាត់ចូលចិត្តធ្វើរបៀបនេះ Because